Icche mor haman sej guribar hoda age, icche mor Dhakat jebar hoda age. Thik idikken guri, ortat ami je hodani hoi, ami je daily olode conversion guri, se hodani ami Ingrejite hondokke guri ami express guri, tumi hobor po. Honno bele icche video bo so, icche video bo senar pore mui 100% guarantee dinei hom, tumi idikken hodani olode tomar daily speaking ot, daily conversation ot tumi 100% surely tumi olode hoi pariba and hono olode tumi no bajiba. Okay, so let's get started. Ami jani sidikken hodani hobar jette oi, icche mor haman sej guribar hoda age, ijotte hille mor tare sahajjo guribar, sahajjo gorana hoda age. Thik age? Jani idikken hodani tumi jani hobar sode oi, icche video bo tomatte. Tomatte icche video bo. Okay. Taile ami ikkini iyot olode ekko iyeni amar hobatte jene je amar ibe olode jana tha puribo. Iyot otte subject, am, is, are, supposed to, aro olode verb one and plus object ekko age. Ikke iyeni bolte tumi do hoito oneke hobor no po. Ei je subject bolte ami hugun hobor pei. Subject bolte jemon I, we, thik age? You, she, he, thik age? To Rohim, suppose igun ekko ekko manujo nam, Nipa, to et cetera olode ami igun hi hoi? Igun hoide subject. Ar am, is, are igun hi? Igun hoide ami olode auxiliary verb. Hi verb? Auxiliary verb. Ikke ei je hi khetre olode ei je hi bujibo, am bujibo, hi khetre is bujibo, hi khetre are bujibo. Mui iyot olode bujei dongor, I-o khetre olode am bujibo. Hi khetre? I-o khetre am bujibo. Ar ei ekmatro olode jani subject-to hi hoide oi? Jani subject-to third person singular number hoide oi. Hi person? Third person, third person singular number. Third person singular number ole se khetre tumi hi bujeba? Tumi bujebade olode is, is, okay? Ar bad bagi jidukkun olode person agon, bad bagi jidukkun person agon, siguno belai hi bujeba? Siguno belai bujebade hi? Are. To aja gorong tumi olode buji jiyogoi. Taile third person singular number amar hugun hugun agon? She, he, Rohim, Nipa. Orthat igun olode amar third person singular number. Thik age? To ei er pore ibe olode I-o khetre only olode am bojede. Ar onnanno bagi khetre olode no boje ar am. Thik age? To tumi olode mone ragiba. Ar ibe olode jemon ei tumi olode hobariba we are, thik age? Ar tumi hobariba you are, thik age? They are. To edikken guri olode tumi hobariba we are, you are, they are. Thik age? To ami ei bebohar olode sikke. Er pore ami use guribong ei supposed to, er pore verb one. Verb one bolte ami bujide hi? Present form. Hi form? Present form. Present form, jemon eat, go, sleep, okay, sleep, et cetera. Okay, er pore ami olode object ikko use guri. Okay, ikke ami olode iyenot dogede oi jebo. Iyot amar hi subject hi age? I age. Thik age? Taile I, okay. To mor hi agede? I loge olode am boje hoyong. Ei je I am, I loge hi boje? Am boje. Ikkine olode ami supposed to. Taile I am, iyot hi hotte? Supposed to. Ikkine hi age? Haman ses guribar hoda age. Ses guribar hoda age. Mane ses gorana Ingreji hi? Finish. Finish hotte hi? Ses gorana. Taile haman. Haman Ingreji hi? Work. Taile iyot hotte I am supposed to finish the work. Homole? Icche. Homole? Icche. Taile icche Ingreji boda ami bekkune hobor pei today. Today mane olode icche. Today mane hidi? Icche. To ikkini ejette helli mor tare sahajjo gorana hoda age. To iyen tumi jiyen degor, ejette helli mor tare sahajjo gorana hoda age. Okay, by the way, mui iyen olode somadan no gorongor, solve no gorongor, iyen olode tomattei mui olode proshno ragei gelung. Tumi olode comment box-ot degi olode janeba, ejette helli mor tare sahajjo gorana hoda age. Thik edikken guri tumi parle iyen sutto tumi comment box-ot jo sentence tumi olode tumi comment guri janeba. To icche olode ei porjonto ei video bo. To jani icche video bo jani informative ar tomattun jani gom lagede oi, taile tumi obossoi like, comment and share guriba. No more today. See you in the next video. Peace.